Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Uppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, uppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na hetupaccaye. Hetavaggaṃ uppādinuppadiniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca dve khandhe, dve khandhe vadecca dve khandhe. Hetavaggato santakkhaṇe uppādinuppadiniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca dve khandhe, katattā ca rūpaṃ va, dve khandhe vadecca dve khandhe, katattā ca rūpaṃ, khandhe vadecca vatthu, vatthu vadecca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca tayo mahābhūtā va, mahābhūte vadecca katattā rūpaṃ, uppādē rūpaṃ. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca va, mahābhūte vadecca katattā rūpaṃ, uppādē rūpaṃ. Uppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, anuppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na hetupaccaye. Hetavaggato santakkhaṇe uppādinuppadiniyye khandhe vadecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, uppādinuppadiniyyo ca anuppādinuppadiniyyo ca dhammā uppajjanto na hetupaccaye. Hetavaggaṃ uppādinuppadiniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca tayo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va, dve khandhe vadecca dve khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anuppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, anuppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na hetupaccaye. Hetavaggaṃ anuppādinuppadiniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca tayo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va, dve khandhe vadecca dve khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anuppādinuppadiniyyaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va, mahābhūte vadecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppādē rūpaṃ. Bahirāhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca va, mahābhūte vadecca uppādē rūpaṃ. Vicikicchāsagate uddhaccasagate khandhe vadecca vicikicchāsagata uddhaccasagata mohaṃ. Uppādinuppadiniyyañca anuppādinuppadiniyyañca dhammaṃ vadecca, anuppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na hetupaccaye. Hetavagge uppādinuppadiniyye khandhe ca mahābhūte ca vadecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, uppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na ārammaṇapaccaye. Padaṃ santakkhaṇe uppādinuppadiniyye khandhe vadecca katattā rūpaṃ, khandhe vadecca vatthu. Ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca va, saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca va. Uppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, anuppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na ārammaṇapaccaye. Uppādinuppadiniyye khandhe vadecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anuppādinuppadiniyyaṃ dhammaṃ vadecca, anuppādinuppadiniyyo dhammo uppajjato na ārammaṇapaccaye. Anuppādinuppadiniyye khandhe vadecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca va, bahirāhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca va. Anupādinānupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinānupādiniyyo dhammo puccheto anārammaṇapaccaye. Anupādinānupādiniyye khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupādinupādiniyyañca anupādinānupādiniyyañca dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anārammaṇapaccaye. Anupādinānupādiniyye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinupādiniyyañca anupādinānupādiniyyañca dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anārammaṇapaccaye. Upādinupādiniyye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinupādiniyyo dhammo puccheto anadhipatapaccaye. ต่อหน่อย Anupādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca ekaṃ. Anupādinānupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinānupādiniyyo dhammo puccheto anadhipatapaccaye. Anupādinānupādiniyye khandhe paṭicca anupādinānupādiniyye adhipatā. Upādinupādiniyyañca anupādinupādiniyyañca dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anadhipatapaccaye. Upādinupādiniyye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinupādiniyyo dhammo puccheto anantarapaccaye. ปัด Na samanantarapaccaye, na aññamaññapaccaye, na upanissayapaccaye, na paricchedapaccaye, na pacchājjatapaccaye, na sevanapaccaye. ปัด Anupādinānupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinānupādiniyyo dhammo puccheto anasevanapaccaye. Vipākaṃ anupādinānupādiniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe. Anupādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anakammapaccaye. Anupādinupādiniyye khandhe paṭicca anupādinupādiniyye cetanā. Bahiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ uttasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca. ปัด Anupādinānupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinānupādiniyyo dhammo puccheto anakammapaccaye. Akusale anupādinānupādiniyye khandhe paṭicca anupādinānupādiniyye cetanā. Upādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinupādiniyyo dhammo puccheto anavipākapaccaye. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca. ปัด Mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ upādirūpaṃ. Anupādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anavipākapaccaye. Ekaṃ. Anupādinānupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinānupādiniyyo dhammo puccheto anavipākapaccaye. Kusalaṃ anupādinānupādiniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe. ต่อหน่อย Anupādinupādiniyyañca anupādinānupādiniyyañca dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anavipākapaccaye. Kusale anupādinānupādiniyye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinupādiniyyo dhammo puccheto anāhārapaccaye. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca. ปัด Anupādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyyo dhammo puccheto anāhārapaccaye. Bahiraṃ uttasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca. ปัด Upādinupādiniyyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinupādiniyyo dhammo puccheto anaindriyapaccaye. Asaññasattānaṃ mahābhūte paṭicca rūpaṃ jīvitindriyaṃ. Anupādānupadaṇīyo dhammo paṭiccānupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ indriyapaccayaṃ bahiṃ āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pā. Upādānupadaṇīyo dhammo paṭiccaupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ jhānapaccayaṃ pañcaviññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pā. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pā. Anupādānupadaṇīyo dhammo paṭiccānupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ jhānapaccayaṃ bahiṃ āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pā. Upādānupadaṇīyo dhammo paṭiccaupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ maggapaccayaṃ ahetakaṃ upādānupadaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pañca. Upādānupadaṇīyo dhammo paṭiccaupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ sampayuttapaccayaṃ upādānupadaṇīyo dhammo paṭiccaupādānupadaṇīyo dhammo upaccayatthānaṃ vippayuttapaccayaṃ arūpe upādānupadaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pā. Saññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pā. Anupādānupadaṇīyo dhammo paṭiccānupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ vippayuttapaccayaṃ arūpe anupādānupadaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pā. Bahiṃ āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pā. Anupādānānupadaṇīyo dhammo paṭiccānupādānānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ vippayuttapaccayaṃ arūpe anupādānānupadaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pā. Dve khandhe paṭicca dve khandhe. Upādānupadaṇīyo dhammo paṭiccaupādānupadaṇīyo dhammo paccayatthānaṃ natthipaccayaṃ vigatapaccayaṃ na hetavā pañca na ārammaṇe cha na ādhipateyye cha na anantare cha na samanantare cha na aññamaññe cha na upanissaye cha na paricchede sattā na paccacittena vā na sevanena vā na kammetabbena vipāke cha na āharetabbena indriyetabbena na jenetabbena magge pañca na sampayutte cha na vippayutte taṇhā na natthiye cha na vigate cha. Na hetavapaccayaṃ na ārammaṇe cattāro na ādhipateyye pañca na anantare cattāro pā na sevane pañca na kamme ekaṃ na vipāketabbe na jenetabbe na magge pañca na sampayutte cattāro na vippayutte dve pā na vigate cattāro paccanīyaṃ. Hetavapaccayaṃ na ārammaṇe cha pā na paricchede sattā na paccacittena vā na sevanena vā na kammetabbena vipāke cha na sampayutte cha na vippayutte taṇhā pā na vigate cānuloma paccanīyaṃ. Na hetavapaccayaṃ ārammaṇe dve paccacitte pañca aññamaññe dve nissaye pañca upanissaye dve paricchede dve sevane ekaṃ kamme pañca pā jene pañca magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte pañca pā vigate pañca paccanīyānulomaṃ paṭicca vero. Upādānupadaṇīyaṃ dhammaṃ sacittaṃ upādānupadaṇīyo dhammo uppajjato hetavapaccayaṃ sacitta vero. Upādānupadaṇīyaṃ dhammaṃ paccayaṃ upādānupadaṇīyo dhammo uppajjato hetavapaccayaṃ. Upādānupadaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayaṃ tayo khandhā pā paṭisandhikkhaṇe pā khandhe paccayaṃ vatthu vatthuṃ paccayaṃ khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ paccayaṃ tayo mahābhūtā pā mahābhūte paccayaṃ katattārūpaṃ upātārūpaṃ vatthuṃ paccayaṃ upādānupadaṇīye khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccayenupādinnupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye. Upādinnupādiniye khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vattham paccayenupādinnupādiniye khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccayenupādinnupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye. Vattham paccayenupādinnanupādiniye khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccaye upādinnupādiniyo ca anupādinnupādiniyo ca dhammā uppajjanto hetu paccaye. Upādinnupādiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va. Anupādinnupādiniyo dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye ekaṃ. Anupādinnanupādiniyo dhammo paccaye anupādinnanupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye dvano. Upādinnupādiniyo ca anupādinnanupādiniyo ca dhammo paccaye anupādinnanupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye. Anupādinnanupādiniyo ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe va, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Anupādinnupādiniyo ca anupādinnanupādiniyo ca dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye. Anupādinnanupādiniye khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnupādiniyo ca anupādinnupādiniyo ca dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato hetu paccaye. Upādinnupādiniye khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupādinnupādiniyo ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe va, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccaye upādinnupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Upādinnupādiniyo ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe va, dve khandhe paccaye dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe va, dve khandhe paccaye dve khandhe, vatthuṃ paccaye khandhe. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ va, kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccaye upādinnupādiniye khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye, vatthuṃ paccaye anupādinnupādiniye khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccaye anupādinnanupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye, vatthuṃ paccaye anupādinnupādiniye khandhe. Anupādinnupādiniyo dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Anupādinnupādiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe va, dve khandhe paccaye dve khandhe. Anupādinnanupādiniyo dhammo paccaye anupādinnanupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Anupādinnanupādiniyo ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe va, dve khandhe paccaye dve khandhe. Upādinnupādiniyo ca anupādinnanupādiniyo ca dhammo paccaye anupādinnanupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Anupādinnanupādiniyo ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe va, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Upādinnupādiniyo ca anupādinnanupādiniyo ca dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Anupādinnupādiniyo ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe va, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Upādinnupādiniyo dhammo paccaye anupādinnupādiniyo dhammo paccayato adhipatipaccaye. Vatthaṃ paccayānupādānuppadanīye khandhe. Upādinnuppadinīyaṃ dhammaṃ paccayānupādānānuppadanīyo dhammo paccayato atthibhūto paccaye. Vatthaṃ paccayānupādānānuppadanīye khandhe. Anupādinnuppadanīyaṃ dhammaṃ paccayānupādinnuppadanīyo dhammo paccayato atthibhūto paccaye ekaṃ. Anupādinnānuppadanīyaṃ dhammaṃ paccaye tisaṃ. Upādinnuppadanīyañca anupādinnānuppadanīyañca dhammaṃ paccaye pā, atthibhūto paccaye pā. Anupādinnuppadanīyañca anupādinnānuppadanīyañca dhammaṃ paccaye pā, atthibhūto paccaye pā. Upādinnuppadanīyañca anupādinnuppadanīyañca dhammaṃ paccaye. Anupādinnuppadanīyo dhammo paccayato atthibhūto paccaye. Anupādinnuppadanīyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe pā, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Upādinnuppadanīyaṃ dhammaṃ paccaye. Upādinnuppadanīyo dhammo paccayato anantarapaccaye. Hetavye ekādasārammaṇe satta, dvibhūtaye nava anantare satta, samayanantare satta, saccete 11, aññamaññe satta, nissaye 11, upanissaye satta, paricchede satta, āsevane ca kamme 11, vipāke 11, āhāre 11, indriye 11, jhāne 11, magge 11, saṃyutte satta, vippayutte 11, aṭṭhiyā 11, naṭṭhiyā satta, vigate satta, vigate 11. Hetupaccaye ārammaṇe satta pā, vigate 11 anulomaṃ. Upādinnuppadanīyaṃ dhammaṃ paccaye. Upādinnuppadanīyo dhammo paccayato anahetavo paccaye. Ahetavakaṃ upādinnuppadanīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye pā, ahetukapattisaṅkhāne pā. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pā, cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ pā, kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ, vatthaṃ paccaye hetavakā upādinnuppadanīye khandhe. Upādinnuppadanīyaṃ dhammaṃ paccaye. Anupādinnuppadanīyo dhammo paccayato anahetavo paccaye. Ahetavake upādinnuppadanīye khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, vatthaṃ paccaye hetavakā anupādinnuppadanīye khandhe. Vatthaṃ paccaye vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato moho. Upādinnuppadanīyaṃ dhammaṃ paccaye. Upādinnuppadanīyo ca anupādinnuppadanīyo ca dhammā uppajjanto anahetavo paccaye. Ahetavakaṃ upādinnuppadanīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā. Anupādinnuppadanīyaṃ dhammaṃ paccaye. Anupādinnuppadanīyo dhammo paccayato anahetavo paccaye. Ahetavakaṃ anupādinnuppadanīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā. Bāhirahārasamuṭṭhānaṃ uttarasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Rūpaṃ vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccaye vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato moho. Upādinnuppadanīyañca anupādinnuppadanīyañca dhammaṃ paccaye. Anupādinnuppadanīyo dhammo paccayato anahetavo paccaye. Ahetavake upādinnuppadanīye khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetavakaṃ anupādinnuppadanīyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe pā, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato moho. ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော န ဓမ္မေန ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဧကံ ခန္ဓံ ပိုတ်ႉစယေဗ္ဗံ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ပိုတ်ႉစယေ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ဝဋ္ဌံ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ ဝဋ္ဌံ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ထိပတော ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ca အနုပါတိနုပဿနိယော ca ဓမ္မာ ဥပိုတ်ႉစန္တော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဧကံ ခန္ဓံ ပိုတ်ႉစယေ တယော ခန္ဓေ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ပႃး အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ထိပတော ဥပါတိနုပဿနိယော ca အနုပါတိနုပဿနိယော ca ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ca ဝဋ္ဌံca ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ထိပတော ဥပါတိနုပဿနိယော ca အနုပါတိနုပဿနိယော ca ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော နထိပတော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ca မဟာဘူတေ ca ပိုတ်ႉစယေ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ အနုပါတိနုပဿနိယော ဧကံ ခန္ဓံca ဝဋ္ဌံca ပိုတ်ႉစယေ တယော ခန္ဓေ ပႃး ဒွေ ခန္ဓေ ca ဝဋ္ဌံca ပိုတ်ႉစယေ ဒွေ ခန္ဓေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နာနန္တရာ ပိုတ်ႉစယေ န စမဲနန္တရာ ပိုတ်ႉစယေ န အညမည ပိုတ်ႉစယေ န ဥပနစ္စယေ ပိုတ်ႉစယေ န ပဝရေၸေတ ပိုတ်ႉစယေ န ပုစ္ဆာၸေတ ပိုတ်ႉစယေ န အာသေဝန ပိုတ်ႉစယေ ပႃး ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နကမ္မ ပိုတ်ႉစယေ ဝဋ္ဌံ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယေ စေတနာ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစတော နကမ္မ ပိုတ်ႉစယေ ဝဋ္ဌံ ပိုတ်ႉစယေ ကုသလာနုပါတိနနုပဿနိယေ စေတနာ အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နကမ္မ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယေ စေတနာ ဘဟိရံ အာဟါရစမုဋ္ဌာနံ ဥဒံ စမုဋ္ဌာနံ ဧကံ မဟာဘူတံ ပိုတ်ႉစယေ ပႃး အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နကမ္မ ပိုတ်ႉစယေ ကုသလေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ စေတနာ ဥပါတိနုပဿနိယော ca အနုပါတိနနုပဿနိယော ca ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နကမ္မ ပိုတ်ႉစယေ ကုသလေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ca ဝဋ္ဌံca ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနနုပဿနိယေ ကုသလာစေတနာ ဥပါတိနုပဿနိယော ca အနုပါတိနုပဿနိယော ca ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နကမ္မ ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယေ ခန္ဓေ ca ဝဋ္ဌံca ပိုတ်ႉစယေ အနုပါတိနုပဿနိယေ စေတနာ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ပိုတ်ႉစယေ ဥပါတိနုပဿနိယော ဓမ္မော ဥပိုတ်ႉစတော နဝိပါက ပိုတ်ႉစယေ Asaññasaddhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayebhaṃ. Uppādinuppadiniyaṃ dhammaṃ paccayānuppadinuppadiniyo dhammo paccayatthāna vipākapaccaye vatthapaccayānuppadinuppadiniye khandhe. Uppādinuppadiniyaṃ dhammaṃ paccayānuppadinānuppadiniyo dhammo paccayatthāna vipākapaccaye vatthapaccayā kasalānuppadinānuppadiniye khandhe. Anuppādinuppadiniyaṃ dhammaṃ paccayaheka, anuppādinānuppadiniyaṃ dhammaṃ paccayatthāna. Uppādinuppadiniyañca anuppādinānuppadiniyañca dhammaṃ paccaye, anuppādinānuppadiniyo dhammo paccayatthāna vipākapaccaye. Anuppādinuppadiniyañca anuppādinānuppadiniyañca dhammaṃ paccaye, anuppādinuppadiniyo dhammo paccayatthāna vipākapaccaye. Uppādinuppadiniyañca anuppādinuppadiniyañca dhammaṃ paccaye, anuppādinuppadiniyo dhammo paccayatthāna vipākapaccaye. Anuppādinuppadiniyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dvayyo khandhe va, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Uppādinuppadiniyaṃ dhammaṃ paccaye, uppādinuppadiniyo dhammo paccayatthāna āhārapaccaye, na indriyapaccaye, na jhānapaccaye, na maggapaccaye, na sampayuttapaccaye, na vippayuttapaccaye, na natthipaccaye, na vigatapaccaye. Na hetavā pañca, na ārammaṇe ca, na adhipataye atha, na anantare ca, na samanantare ca, na aññamaññe ca, na upanissaye ca, na paricchede satta, na pacchācchede ekadasa, na sevane ekadasa, na kamme ca, na vipāke dasa, na āhāre dve, na indriye dve, na jhāne dve, na magge pañca, na sampayutte ca, na vippayutte taṇhā, na natthiye ca, na vigate ca. Hetupaccaye nārammaṇe ca pā, na vigate ca, na hetupaccaye ārammaṇe cattāro pā, vigate pañca, paccaye avero. Uppādinnuppadiniyaṃ dhammaṃ nissayā uppādinnuppadiniyo dhammo uppajjato hetupaccaye. Uppādinnuppadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ nissayā dvayyo khandhe, dvayyo khandhe nissayā nissayā avero. Uppādinnuppadiniyaṃ dhammaṃ sassatha uppādinnuppadiniyo dhammo uppajjato hetupaccaye. Uppādinnuppadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ sassatha dvayyo khandhe, dvayyo khandhe sassatha eko khandho, dve khandhe sassatha dve khandhe. Padassandhikkhaṇe uppādinnuppadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ sassatha dvayyo khandhe pā, dve khandhe sassatha dve khandhe. Anuppādinnuppadiniyaṃ dhammaṃ sassatha anuppādinnuppadiniyo dhammo uppajjato hetupaccaye. Anuppādinnuppadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ sassatha dvayyo khandhe pā, dve khandhe sassatha dve khandhe. Anuppādinnānuppadiniyaṃ dhammaṃ sassatha anuppādinnānuppadiniyo dhammo uppajjato hetupaccaye. Anuppādinnānuppadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ sassatha dvayyo khandhe pā, dve khandhe sassatha dve khandhe. Hetavā taṇhā pā, adhipataye dve pā, āsevane dve pā, vipāke dve pā, vigate taṇhā anulomaṃ. Uppādinnuppadiniyaṃ dhammaṃ sassatha uppādinnuppadiniyo dhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ uppādinnuppadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ sassatha dvayyo khandhe pā, dve khandhe sassatha dve khandhe, hetukapadassandhikkhaṇe pā. Anuppādinnupadiniyaṃ dhammaṃ saṃsatthā, anuppādinnupadiniyo dhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ anuppādinnupadiniyaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatthā dvayyo khandhe pā, dve khandhe saṃsatthā dve khandhe. Vicikicchāsakkhati uddhaccasakkati khantisaṃsotthā vicikicchāsakkhata uddhaccasakkata mohā. Na hetavī etavī na ṭhitā etena pana vippayutte tena paccanīyaṃ. Hetapaccayena ṭhitā etena pana vippayutte tena. Na hetapaccaye ārammaṇe dve pāvigate dve saṃsotthāverū. Upādinnupādāniyyaṃ ca dhammaṃ sampayuttā upādinnupādāniyo dhammo uppajjato hetapaccaye. Hetavī etena pāvigate tena sampayuttāverū. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเก้าสวย เจริญพร เจริญพร เจริญพรแล้ว สาธุ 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 พระเก้าสวย เจริญพร เจริญพร เจริญพรแล้ว สาธุ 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 พระเก้าสวย เจริญพร เจริญพร เจริญพรแล้ว สาธุ สาธุ สาธุแล้ว